Talitali lelei kimoutolu ʻi he efiafi ni ki he polokalama Ui mei Maʻananga ʻa e ʻUnivēsiti Loʻau, pea ʻoku tau fakafetaʻi ki he haʻa, kāinga, faʻahinga mo e ʻapi, pehē ki he ʻUnivēsiti ʻi hono ʻulufonua pea mo e ʻātakai, kae foki ʻa e taʻemahakulea ʻo e taʻehāmai, ki he tauhi ʻofa kotoa pē ʻoku fai mai mei heʻetau moʻui ʻo tau aʻusia ʻa e momeniti ko eni. Ko ʻetau taimi pea mei Kenipela ko e ʻosi 2 eni mei he 4, pea ʻi he haafe houa ko eni te tau hoko atu ai, ʻoku ou fakaʻamu ke hoko atu ʻa e talanoa ki he Haʻa Loʻau ʻi onoʻaho, pea te u talanoa ʻi he efiafi ni ki heʻenau tūʻuta mai ʻa Haʻa Loʻau mei he hahake, fakafuofua ki he senituli 9, ki Tongatapu. Pea te u feinga ʻi he 19 pe ko e taimi ko eni ke u toe talanoa atu ki he kamata ʻo e taumafa kava mo e ouau ʻo e kava, ʻa ia ʻoku pehē ko e tufunga fonua ia ʻa Haʻa Loʻau. Pea ʻoku tau fou atu ai ki he talanoa kia Kava Honau, pe ko Kava, pea mo ʻene ongo mātuʻa ko Fevanga mo Fefafa ʻi he tala mālie ko ia ʻi he kuonga ʻo Tuʻi Tonga Momohu, pea mo Loʻau Taputoka. ʻA ia ʻoku fakafuofua ko e ʻuluaki Loʻau ia kuo ʻosi fai e lave ki ai. Fakamanatu atu pē ko e Tokonaki kotoa pē ʻi he taimi 4, ko ʻetau Ui mei Maʻananga ko e talanoa ki Haʻa Loʻau. ʻI he Mōnite, ʻi he houa pongipongi, vahaʻa ʻe 10 ki he 12, te u talanoa atu ai mo Kenolo Kolio Tapueluelu, ui ai pē mei Maʻananga, ka ʻi he ngaahi kaveinga fekauʻaki mo Tonga. Pea ʻi he Pulelulu, ko e Ui mei Maʻananga ʻi he taimi 5 efiafi, he taimi ko eni ʻa Kenipela ni, ko e talanoa ia, ko e hoko atu ia ʻeku talanoa ki he taʻu ʻe 20, ʻa e fononga mai, hala fononga, e fononga mai ʻa e kau Loʻau ʻo onopooni, ʻo kamata pē mei he Loʻau Research Society, pe ko e Society fakatotolo ʻa e Loʻau, ʻo aʻu mai ki he ʻUnivēsiti Loʻau. ʻA ia naʻa ku kamata ʻi heʻeku talanoa ai ʻi he Pulelulu ko e uike ni. Ko e Mōnite ma polokalama mo Kolio, ko e taimi ko ia ʻe moʻua ai ʻa Kolio, pea te u hoko atu ʻeku talanoa ki he huluʻi ko ia ʻa e temokalati heʻene tukuʻau mai mei Kalisi ʻi he hisitōlia ʻo haʻu ai. Pea pehē ki he kamata ko ia, kamata e temokalati pea mo e kamata ko ia ʻa ʻetau puleʻanga fakatuʻi pea mei ʻAhoʻeitu. Ko e kiʻi huluhulu pē ia, pea kimuʻa ke tau hoko atu, pea ʻoku ou fakaʻamu pē ʻe ongo lelei atu ʻetau polokalama he ʻaho ni. Pea ko e meʻa ʻe taha ʻoku ou fie fakamanatu atu, ʻi he uike kahaʻu, te u kamata atu ai pea mo Luseane Halaevalu Lafitani, ʻema talanoa ʻi he lea fakapapālangi pea mei he YouTube. Tuʻo taha he uike, te ma talanoa haafe houa atu ai ʻo tataki ʻe Luseane fekauʻaki ʻi he lea fakapapālangi fekauʻaki pea mo e hisitōlia, pea mo e filosofia ʻa e ʻUnivēsiti Loʻau, pe ko e kau Loʻau ʻo onopooni. ʻA ia ko e History and Philosophy of Loʻau University and Loʻau Movement. Talu ʻene kamata since 1999 ʻi hono kamata. ʻA ia ko e fakamanatu pē kiate kimoutolu ka ʻe haʻu ia he YouTube, pea ʻi he weekend ko eni te ma kiʻi ʻoatu ʻa e kiʻi fakafeʻiloaki talamuʻaki, introduction, nounou, ki he kakano ʻo ʻema talanoa, pea te ma tuʻo taha e uike ʻo hokohoko atu ʻi he lea fakapapālangi, pea te ma ʻalu atu ai ki he ngaahi polokalama ʻa e ʻunivēsiti, mo e ngaahi meʻa kotoa pē fekauʻaki mo e ʻUnivēsiti Loʻau, ko e fuofua taimi eni ke ma vahevahe e lea fakapapālangi ʻi he fōtunga e vitiō, pe ko e ʻōtiō, pea mo e ngaahi matakali kehe. Neongo ʻe nofo maʻu pē ʻa e ngaahi vitiō ia ko eni ʻi he lea faka-Tonga, mo ʻemau fakamamafa ʻi he lea faka-Tonga. Ko e talatalanoa ko ē naʻa ku fai mai ki Haʻa Loʻau onoʻaho, ʻoku kei toe lahi ʻaupito, ʻaupito. Pea te u feinga, hoku lelei taha, naʻa ku ʻamanaki ʻe ʻi heni ʻa Sosefo ʻUtutaha, ka ʻoku kei moʻua. Te u feinga, hoku lelei taha, ke u toʻotoʻo atu ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku ou ʻilo, mei haʻaku ngaahi fakaʻuhinga fekauʻaki mo Haʻa Loʻau ʻi onoʻaho. Pea ʻoku ou tui ko e faingamālie ko eni, ko e faingamālie lelei ia ke vahevahe mo kimoutolu. Ko e ngāue fakatotolo lahi taha kuo fai ki Haʻa Loʻau, ko e ngāue ʻaʻaku. Pea mei he ʻUnivēsiti Loʻau, pea ko e ʻuhinga ia ʻo aʻu ki heʻeku tohi toketā, pe ko e thesis, naʻe vahe ai chapter ʻe taha naʻa ku talanoa ai ki Haʻa Loʻau pea teʻeki ai ha ngāue lahi ki Haʻa Loʻau, talu e tuʻu e hisitōlia. ʻI he hisitōlia e tohi, ka ko e ngāue ko ē naʻaku pea mo e ʻUnivēsiti Loʻau, pea ko e ʻuhinga lahi ia ʻoku ou fakaʻamu ai ke vahevahe mo kimoutolu ʻi he faingamālie fakatekinolosia ko ē. ʻI he efiafi ni te u talanoa ki he kuonga naʻe tūʻuta mai ai Haʻa Loʻau ki Tonga. Pea kuo ʻosi ʻi ai pē ʻeku lave pē ki ai ka ʻoku ou fakaʻamu ke toe huluʻi atu ʻi he efiafi ni. ʻOku fakafuofua ki he senituli 9 pe kimuʻa pē ai, ki he 8, naʻe tūʻuta ai ʻa e haʻa ko eni, ʻoku hangē kiate au, ʻenau tūʻuta ko eni mei he hahake ki Tonga. Ka ʻoku hangē kiate au naʻe toki fakahingoa ʻi Tonga ʻo ui kinautolu ko e Haʻa Loʻau. He ko e haʻa ia ko e foʻi lea ʻatautolu. Pea naʻa ku ʻosi lave au ki he ʻuhinga e Loʻau kimuʻa. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e kakai ia ko e kau menehune, pea kakai naʻe pehē naʻa nau ʻilo lahi, kakai poto, mei hahake. ʻA ia ko e ʻuhinga eni ki he ʻū feituʻu ko e Rapa Nui, Hauaiʻi pe ko Vaihi, Tahiti. Fakafuofua ko e haʻu mei ai e kau Haʻa Loʻau. Kae kehe, naʻe pehē naʻa nau tūʻuta mai senituli 9 pe kimuʻa pē ai. Pea nau tūʻuta mai ia naʻa ku ʻosi lave atu ki he talanoa ko ia, e talanoa fakaʻosi, ʻa e taʻane naʻe fai ʻa Nua, ʻofefine ʻo e ʻUluaki Loʻau, Loʻau Taputoka, pea mo Tuʻi Tonga Momo, Tuʻi Tonga hono 10, fakafuofua ki he senituli 10. Kae hangē ʻi he tūʻuta e kakai ko eni naʻe ʻi ai e meʻa naʻe hoko, pe ko ʻenau kumi fonua pē ʻo nau tūʻuta ai ʻi Tonga. Ko e kakai ko eni naʻa nau ʻilo lahi ʻaupito ki he tufunga maka. He ko e kimuʻa ko ē ʻi heʻenau tūʻuta naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tufunga maka ʻi Tonga. ʻI he founga fakasanisani ange mo māʻopoʻopo ange, hangē ko e meʻa ko ē ʻoku hā mai he Haʻamonga ʻa Maui Motuʻa. ʻA ia ko ʻenau kau foki ia heʻenau fuofua tufunga, ʻenau tūʻuta ʻi Tonga. Ka ko e meʻa ʻoku ou fie lave ki ai ʻoku mahino mai ko e kakai ko eni naʻa nau ʻilo lahi poto ʻaupito ki he tufunga tā maka, pe ko e tufunga maka. Pea ko Palōfesa Tēvita Kaʻili, ʻoku ʻi ai ʻene fakatotolo ki he Haʻa Loʻau ʻi he ʻUnivēsiti BYU Hawaiʻi, pea naʻa ma fengāueʻaki lahi mai ʻi he feinga ke paotoloaki ʻa e fakatotolo mo ʻunuaki ʻa e tālafu ki he fakatotolo ko ia ki Haʻa Loʻau. Pea naʻe ʻosi aʻu foki ʻa Palōfesa Tēvita Kaʻili ki Rapa Nui. Ko e motu, ʻa ia ʻoku ou ʻiloa ko Easter Island. Ko e motu langa maka lahi taha ia ʻi he ʻotu motu Pasifiki, ʻo nau langa ʻenautolu e moea, ʻa ia ko e fanga fuʻu siana maka, ka tau langa ʻe tautolu ʻa e ʻotu langi mo e Haʻamonga. Pea ʻoku tau mei māhanga pē kitautolu ʻi he ngaahi fuʻu tufunga tā maka maʻongoʻonga mo lalahi ko eni. Ka ʻoku tau langi tautolu mo Haʻamonga, ʻoku langi tautolu ka nau moea na, moea. Pea ʻoku pehē he tala ko Rapa Nui pe ko Easter Island, naʻe fai ʻenau tau fakalotofonua he senituli 7, senituli 8, pea tuʻu ai, pea nau fetāʻaki, ʻo aʻu ʻo nau hanga maumauʻi ʻenau fanga fuʻu langa maka tangata ko eni, moea. Pea pehē naʻe tuʻu ai ʻa e langa maka ia ʻi Rapa Nui, ʻi he tala ia ʻo Rapa Nui. Pea naʻe ʻosi ʻi ai foki ʻa Tēvita Kaʻili hangē ko ʻeku lave ʻanenai. Pea nau holoki ai ʻa e niʻihi ʻo e fanga fuʻu moea ʻi Rapa Nui pea pehē naʻe folau fetukutuku leva, mavahe mei ai ʻa e kau mataotao mo e kau ʻilo ko eni ʻi he tā moea, tā tufunga maka ʻi Rapa Nui. Pea ko e ngaahi feituʻu ai, ko e feituʻu ai ko Tonga Vou. Feituʻu ia ʻoku lahi taha ai, kau ia ʻoku feituʻu lahi ai ʻa e fanga fuʻu moea, ʻa e fanga fuʻu tangata maka ko eni. Tā tongitongi maka ko eni. Pea ko e feituʻu ai ko Kaitangata, ʻa e fuʻu ʻana lahi ai. ʻA ia ko e ngaahi hingoa fakatonga eni, ko ʻene fekauʻaki mo Tonga. Pea ʻoku hangē kiate au, naʻe fai e fefolauʻaki holo ʻa e kau tā tufunga, tufunga tā maka ko eni ʻi Rapa Nui mo Tonga. He ko e senituli 7 mo e 8 naʻa nau tau fakalotofonua ai pea mavahe ai e kau tā maka ia ʻe niʻihi mei ai. Ka mou fakauta ange. Senituli 9 pe ko e 8 pē kuo nau tūʻuta ʻi Tonga ʻa e kakai ko eni. ʻOku ou fakafuofua ʻe au ia, ko e kakai eni ia mei Rapa Nui e kau Loʻau. He ko Rapa Nui pē ʻoku naʻe fai ai ʻa e tufunga tā maka lahi. Pea ko e fika ua pē ki ai ko Tonga, tefito ki Tongatapu. Ko ʻene holofa ko ē ʻenau sivilaise tufunga tā maka ʻi Rapa Nui, senituli 7 ki he 8, 9, kuo ʻasi e kakai foʻou ko eni ko e Haʻa Loʻau ʻi Tonga. Pea hangē ko ʻeku lave, naʻe toe ʻasi foki e ʻū hingoa Tonga Vou ʻi Rapa Nui. Toe ʻasi ai mo e hingoa ko e Kaitangata. ʻAsi ai mo e faʻahinga kaupeau ia. He ko e fefolauʻaki ko ē ʻa e kakai Tonga ʻi he kalia, he kuonga ko ia, naʻe fuʻu māʻolunga ʻaupito pea naʻa nau ʻalu mamaʻo ʻaupito nautolu ia heʻenau folau ko e ʻuhinga ko e faʻahinga tekinolosia ko ē ko e kalia. Pea ko e kalia foki ʻoku hā mahino mai ko e taukei, naʻe taukei poto mo ʻilo lahi ki ai ʻa e kau Loʻau. Tau vakavakai pē tautolu ki he fekaukauʻaki ʻa e ʻū talanoa ko ē. ʻA ia ko e senituli 9 kuo ʻasi e haʻa ia ko eni naʻe ui ko e Haʻa Loʻau, pea hangē ko ʻeku lave, matamata kiate au ko e fakahingoa ia he Tuʻi Tonga ʻa e kakai ko eni, kapau ko e kau Menehune. Naʻe ō mai ia ki Tonga ʻo fakahingoa ia ko e kau Loʻau, he Haʻa Tuʻi, ʻa tautolu, Tuʻi Momo mo e Haʻa Tuʻi Tonga. Ka ʻoku ʻikai ke maʻu haʻu fakamoʻoni ki ai, ko ʻeku lī atu pē ʻa e ngaahi fakafuofua, ka ko ʻenau ʻasi ko ē ʻi Tonga mo e tufunga tā maka. ʻOku ʻi ai pē foki ʻa e tala ki he kau Menehune ʻi Hauaiʻi mo Tahiti, ki he kakai naʻa nau hanga ʻo langa ʻa e ngaahi sivilaise mo ʻenau ʻilo mo e poto ki he vai. Pea mo e ʻakau. Pea ʻoku fekauʻaki leva ia pea mo e tala ʻo Loʻau ʻi heʻenau ʻilo ki he vai, ʻi heʻenau ʻilo ki he tufunga kalia, ʻi heʻenau ʻilo mo e poto ki he tufunga tā maka, ʻoku ʻasi ia he kau Loʻau, pea ʻoku toe ʻasi pē ia he kakai ko eni ko e kau Menehune ʻi Hauaiʻi mo Tahiti, pea pehē ki he taukei mo e poto ʻilo lahi ko eni ʻo e kau Rapa Nui ʻi he tufunga taʻamaka. Ko ʻene mate ko ē sivilaise ko ē ʻa Rapa Nui, ko ʻene makape ia ʻa e sivilaise taʻamaka ko ē ʻa Rapa Nui. ʻA ia ʻoku kei fai fakatotolo lahi ki ai he ʻaho ni. Ko ʻene makape ia ʻa e kau ʻākeolosi, ko ʻene makape ia ʻi he tā ʻi vā pe ko e taimi tatau ʻa e sivilaise tufunga taʻamaka ko ia ʻa Tonga. Kamata atu ʻi Tonga Momo, hangē ko ʻeku lave kimuʻa, ʻi he taʻane, taʻane fakapolitikale, fakapoto, fakaeʻilo ko ia ʻa Nua, hau ʻo Momo, Fena pea ko Nua, ʻa Nua pea mo Tuʻi Tonga Momo. Pea ʻoku mālie ʻaupito ia, ko e ʻū fakamatala eni, ko ha ʻū fakatotolo kuo fai, pea fai ʻe Palōfesa Tēvita Kaʻili mo e fakatotolo pē he Loʻau ʻemau kumikumi pē mo e kelikeli pē ke toe maama mai ʻa e fekauʻaki ʻa e tūʻuta ʻa Haʻa Loa ʻi Tongatapu pea mo e ngaahi ʻotu motu ko eni ʻi he hahake. Ko e meʻa mahuʻinga ʻe taha ko ʻenau tūʻuta ko eni, ko e ʻū meʻa ia naʻe ʻasi mai ʻi he kau Haʻa Loʻau. ʻAsi mai ʻenau tufunga poto mo e ʻilo taukei ʻi he Foʻukalia. ʻAsi mai ʻenau tufunga poto mo e ʻilo taukei ʻi he tufunga taʻamaka. ʻAsi mai ʻenau tufunga poto taukei mo e ʻilo ʻi he ngāue fakaemafai pule, fakapolitikale, pea pehē ki he louʻakau mo e ʻakau ʻi he talanoa ko ia ki he kava. Pea ʻoku toe mālie foki he kuo ʻasi mai, ko e faʻē ko ia ʻa Nua, ngaahi ʻofefine ko ē ʻo Loʻau Taputoka. Ko Nua mo hono ongo tehina ko Leva pea mo Velenga. ʻOku ʻasi mai ʻi he tala ʻo Haʻamea mo e tala ʻo Loʻau, ko ʻenau faʻē naʻe pehē ko ʻenau faʻē mei Haʻamea, ko e fefine mei Haʻamea. ʻA ia ka mou vakai mai ange, Loʻau Taputoka, mahino mai naʻe mali ia, ko ʻenau tūʻuta, naʻe mali ia mo e fefine pē ʻi Haʻamea. Pe ko e fefine naʻa nau ō mai mo ia, ʻoku ʻikai ke ʻasi hono hingoa. Pe ko e fefine ia ʻi Tonga, naʻe ʻosi ʻi Haʻamea pē. Mali ia mo Loʻau Taputoka ʻa e Loʻau ʻuluaki, ʻo maʻu ai ʻa Nua, Velenga mo Leva. Ko e foʻi. ʻA ia ʻoku ou fakafuofua leva, naʻe malava pē ke nau tūʻuta ʻi Tonga he senituli 9, pe ko e senituli 8, mahalo pē ko e senituli 9 kimuʻa ai. ʻO fai ai ʻa e mali ʻa Loʻau Taputoka pea mo e fefine ko eni ʻoku ʻikai ke ʻasi hono hingoa, ʻo maʻu ai ʻa Nua, Velenga, pea mo Leva. Pea ko Nua leva ē naʻe taʻane mo Tuʻi Tonga Momo. ʻA ia, ʻoku kei fai pē ʻa e fekumi pē ki he tuʻu ko ia. Ki he tuʻu ko ē ʻa e foʻi nofoʻi mai ko ē ʻa Haʻa Loʻau heʻenau tūʻuta ko ē. Ka ko e meʻa ʻoku mahino mai, naʻa nau tūʻuta mai ʻi he hala pē senituli 8 ko e 9. Pea aʻu mai ki he 10 pehē naʻe kamata ai ʻa e faifaleʻi ko ia fakaetufunga fonua ʻa Haʻa Loʻau kia Tuʻi Tonga Momo. Ko e talanoa ko ē ki heʻenau tufunga poto ʻilo mo e taukei ki he kalia, ʻoku lahi ʻaupito e, ko e ngaahi fakamoʻoni ki ai, pea ko e ʻi ai ʻa e taʻanga lahi. Taʻanga epic, ko e epic poem, pe ko e taʻanga lōloa ko ia ʻa e Folau ʻa Kae, ko e folau ki Pulotu, ko e ngaahi tala kehe pē ʻoku talanoa ai ki he poto mo e ʻilo mo e taukei ko ia ʻa e Haʻa Loʻau, ʻi he tufunga kalia, pea mo ʻenau ʻapiako ko e kava, ko e ouau e kava, ko e ʻapiako ia ʻo Haʻa Loʻau. Pea naʻe fai ai ʻa e ako ko ia ʻi he Lepa ʻi Fualu, ʻi he Funga Maʻananga, ʻa e ako ko ē ki he folau kalia, tufunga kalia, ako ki he vavā, ngaahi ʻotu kaveinga, ngaahi meʻa kotoa pē fekauʻaki mo tahi, naʻe fai ia ʻi he Lepa ʻa Fualu, kuo ʻosi talanoa ki ai kimuʻa. Ko e huluhulu ia mahalo ʻoku ou tui pē ʻoku feʻunga ia, fekauʻaki mo e tūʻuta ʻa e Kauhalo. Pea hangē ko ʻeku lave kimuʻa he ngaahi polokalama kimuʻa, ko e pē talanoa ki ai Palōfesa Fakahelu, pehē kia Palōfesa Toketā ʻOkusitisi Māhina, Doctor Neil Gunson, niʻihi he kau ako ki he culture, anga fakafonua mo e hisitōlia ʻi Tonga, ko e pē ʻenau talanoa kia Loʻau. Pea pehē ʻe ʻOkusi pea mo Futa, naʻa nau fou mai ʻi Haʻamoa. Naʻe ʻosi ʻi ai ʻeku fakaʻuhinga ki ai, ki heʻena fakaʻuhinga ʻa e ongo palōfesa ko eni ki he hingoa Haʻamea. Pehē ʻe Futa ko e Haʻamoa, ko e haʻu ʻa Haʻamea mei Haʻamoa, pehē ʻe ʻOkusi ko e haʻu mei Haʻamea. Kae kehe, ko e ngaahi fakatotolo kotoa, ka ko e fakatotolo ko ē hangē ko ʻeku lave ʻanenai, fakatotolo vahe taha ki Haʻa Loʻau, ko e ngāue ko ē ʻaʻaku. Ko e meʻa te tau hoko ki ai, ko ʻetau talanoa ki he tufunga ʻilo, poto mo e taukei ʻe taha ʻo Haʻa Loʻau, ʻi heʻenau tūʻuta ko eni, ʻa ia ko hono tufungaʻi, faleʻi, ʻa e faʻu ʻa ʻetau taumafa kava, mo e ouau e kava, mo ʻetau faʻunga fakapolitikale, pea kau fakataha atu ki ai, pea mo e kamata ʻetau puleʻanga hau. Naʻa ku ʻosi lave pē au ki heʻetau puleʻanga hau, kamata ʻetau empire, mo ʻetau puleʻanga hau ko e faleʻi ʻa Haʻa Loʻau pea mo Loʻau Taputoka. Ka te u toki lave atu ki he puleʻanga hau, ha toe tānaki fakakaukau ki ai, ka ʻoku ou fakaʻamu ke u fai ʻa e talanoa ki he tufunga poto ʻilo ʻi he kava, faʻunga fakamafai pule, pe ko e fakapolitikale, pea mo e poto e kakai ko eni Haʻa Loʻau ʻi heʻenau ʻilo ki he ʻakau, pe ko e louʻakau, ʻa ia naʻe, ʻenau ngaahi ʻilo fakasaienisi, ʻa ia naʻe ʻasi mai ia, fakafōtunga mai ia ʻi he talanoa ko eni ʻo kava, pe ko e hingoa kakato foki ʻo kava, ko Kavaʻonau. ʻOku ʻikai ke sola ha taha ia ki he talanoa ko ē fekauʻaki mo kava, Kavaʻonau. Pea ʻoku ou fie lave atu ki he ngaahi meʻa tefito heʻene fekauʻaki mo Loʻau. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fekauʻaki ʻa Loʻau ia mo e foʻi talanoa ʻi heʻene kamata. Talanoa pē foki ia ʻo pehē ko e fakahāuʻē atu ʻa Tuʻi Tonga Momo ki ʻEueiki. Ko e moʻoni pe ko e loi e foʻi talanoa, ko e toe fehuʻi kehe ia. Ka ko e foʻi fananga, ē? Ko e foʻi meʻa ʻoku tau maʻu mei he foʻi fananga, pe ko e foʻi talanoa, naʻe fakahāuʻē ʻa Tuʻi Tonga Momo ki ʻEueiki, pea hālofia e tuʻi, pea fekau hono kau lahi ke nau vakai pe ʻoku ʻi ai ha meʻakai ai ke ne taumafa. Nau kumikumi ʻikai ke nau maʻu. Honge ʻa e motu. Ko e talanoa ai, kau feinga pē ke fanongo. Pea ko ʻenau ō mai ē naʻe mālōlō pē ʻa e tuʻi ʻo ne takafalu, pe ko ʻene falala. Tā ko ē, ko e fuʻu kape ia, ko ē ʻe lava mei ai haʻane taumafa, ko e fuʻu ʻakau pē ia ko ē ʻoku lava mei ai ʻa e kai ʻi he motu ʻi ʻEueiki ko e fuʻu kape pē. Pea takafalu ia ʻo falala ia ki he fuʻu kape. ʻIkai leva ke lava ʻi he toputapu ʻo e Tuʻi Tonga he ʻaho ko ia, ʻi hono mafai, tuku kehe ange hono mafai pule, hono toputapu mo hono hau naʻa ku ʻosi lave ki ai. ʻIkai leva ke nau lava ueʻi. Pea ʻilo leva ki ai ongo mātuʻa ko eni naua pē naʻa na ʻi he motu ʻi Fāʻimata, Fevanga mo Fefahu. Pea na fakakaukau ʻa ko hona ʻofefine pē taha. Pehē ko e ʻofefine pē taha, naʻe kilia ange ko e fakatapu, pea pehē naʻe ʻikai ke kilia ka ko e fefine talavou ʻi he tala ia ʻe taha. Na fakakaukau leva ke fakapoongi, ke fai ʻaki ʻa e feilaulau. Pea ko e poini mahuʻinga ia. Ke fai ʻaki ʻa e feilaulau meʻataumafa ki he tuʻi he kuo honge ʻaupito pē ʻikai toe ʻi ai ha meʻakai ko e fuʻu kape. Naʻa na hanga leva ʻo fakapoongi ʻa Kavaʻonau ʻo taʻo. Pea ʻi he ʻafioʻi ko ia ʻe Tuʻi Tonga Momo naʻa ne taʻofi leva ʻo telio pe tanu ai pē ai ʻi he loto ʻumu. Liuaki ʻa Tuʻi Tonga Momo ia ki Heketā, ki Niutōua. Haʻameneʻuli hono hingoa he ʻaho ko ia. Pea ko e foʻi ʻapi foki ʻa eni pē ko e Haʻamonga mai motuʻa ko Heketā. Pea liuaki hāʻele. Pehē leva he foʻi talanoa naʻe nofo ʻa Fevanga ko e husepāniti ia mo Fefafa ko e uaifi. ʻI he ʻaho ʻe taha naʻa na sio ki he foʻi moʻunga, ʻoku ʻasi mai e kiʻi kuma. Ko e fuʻu ʻakau ʻe ua ia kuo tupu ai. ʻI muʻa, pea mo e ʻakau ʻoku tupu ʻi hono vaʻe ko ia ʻo Kavaʻonau ʻi hono faʻitoka. Pea ʻaho ʻe taha naʻa na sio ki he kiʻi kuma, ʻoku lele mai kiʻi kuma, ʻo ʻuluaki kai e fuʻu ʻakau ko ē ki vaʻe, ʻa ia ʻoku pehē ʻi hono ʻilo ki mui ko e fuʻu tō. ʻIsa, ko e fuʻu kava. Ne kai e fuʻu kava, ʻo ne tosi e kuma pea kona. ʻO ne sīfā holo ai, ʻo tau ʻi he fuʻu ʻakau ʻe taha, ʻi he faʻitoka pē. ʻO ne kai ia, pea pehē naʻe toe sai leva ʻene sīfā, mo ʻene kona, ʻo pehē leva ko e fuʻu tō ia. ʻA ia ko e fuʻu kava mo e fuʻu tō. Ongo ʻakau lōua ko eni mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito. Pea ko e kiʻi kuma e foʻi talanoa. Ka ko e ʻi ai e lēsoni mahuʻinga ai ʻi he foʻi talanoa ko eni. Ko e ngaahi akonaki mahuʻinga mo e ngaahi lēsoni mahuʻinga ke tau vakai ki ai. Ko e ʻuluaki ʻoku pehē ʻe Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau, naʻe fuʻu ʻilo lahi fakasaienisi ʻaupito e kau Loʻau ki he fanga monumanu pea mo e ʻakau. ʻIlonga ia he ʻasi ʻa e foʻi talanoa naʻe ʻasi ai ʻa e kuma. Ko e kuma ʻoku aʻu ki he ʻaho ni ʻi he hisitōlia ʻo e saienisi mo e ako, ngāueʻaki maʻu pē ʻe he kau saienisi e kuma ke nau sivi ʻaki ha faʻahinga meʻa. Fekauʻaki mo e tangata pe ko ha toe faʻahinga meʻa kehe pē, ʻi he faʻa tesi mo sivi ʻaki e kuma. Ko e meʻa ʻoku mālie ʻoku ʻasi e kuma ia ʻi he talanoa ko eni, naʻe ngāueʻaki ia ʻe he kau Loʻau hono sivi ʻaki ʻa e kava mo e tō, pea ko e sivi fakasaienisi naʻa nau fai. ʻA e foʻi talanoa. ʻAlu e kiʻi kuma ki hē, tosi e fuʻu ʻakau ko ē, kona. Sio ki he anga e lī ko ē foʻi talanoa. Neongo ko e pehē ko e fananga ka ko e hono konga fakasaienisi, ko e kuma eni fai ʻaki e tesi e ʻū meʻa he ʻaho ni e saienisi. Ko e kuma eni naʻe fai ʻaki e tesi ʻa e kava mo e tō ʻi he kau Loʻau. Manatuʻi ko e foʻi talanoa eni ko e tala ia ʻe Loʻau. ʻA hono hiki, pea faʻu, pea mo e laulau e kava, ʻoku ou ui ʻe au ko e konisitūtone motuʻa ē talu meia, ʻa tautolu talu pea meia Tuʻi Tonga Momo, pea mo Loʻau, mo e talanoa kia Fevanga mo Fefafa mo Kavaʻonau. ʻA e laulau e kava ko e konisitūtone. Ka te u hoko atu ki ai ki heʻetau polokalama hoko, ke tau hanga veteki mo siofi, analyze ʻo e laulau e kava, pea mo e hoko atu ki he fokotuʻutuʻu ʻo e kava mo e ouau e kava mo e taumafa kava. Ka mou meʻa mai ki he mālie. ʻOsi ko ē ʻena taukeiʻi e fevanga mo fefafa ʻa e meʻa ko ē naʻa na mātā. Pehē leva e talanoa naʻa na folau mai leva mei ʻUeiki ki Heketā ʻo fakahoko kia Tuʻi Tonga Momo ʻa e meʻa kotoa naʻa na taukeiʻi fekauʻaki mo e kumā, mo e fuʻu ʻakau, teʻeki ai foki ke ʻilo ia ʻe naua e hingoa e ongo fuʻu ʻakau ko eni, naʻe toe fakahingoa ʻe Loʻau. Ko e tō mo e kava. Naʻa ʻomai e talanoa kātoa e foʻi talanoa. Fekau leva e Tuʻi Tonga Momo mo talitali hena, kae fakahoko ki he Tuʻi Haʻamea kia Loʻau, ki Maʻananga. Fakahoko leva kia Loʻau Taputoka e ʻaho ko ia, ko ia naʻe Loʻau. Fekau leva Loʻau Taputoka ke na foki ki ʻUeiki ʻo taʻaki mai e fonua ʻo e kava mo e tō, ʻo na ō mai mo ia ki Heketā, ke toki ʻalu atu ki ai ʻa Loʻau Taputoka, ke nau talanoa mo fai ai e faʻu ʻo e laulau e kava, pe ʻoku ou ui ʻe au ko e konisitūtone motuʻa kitautolu. Pea fai ai, pea mo e fokotuʻutuʻu ʻo e taumafa kava mo e ouau e kava, ko e tufunga fonua ia ʻa Loʻau. Faʻu e ouau e kava mo e taumafa kava, faʻu e kau faʻunga mafai pule fakapolitikale. Pea mei he talanoa ʻo e kava mo e tō, mei he fevanga mo fefafa, pea mo kava ʻo nau. Pea ʻoku mālie ʻaupito. Pea te u hoko atu ki ai he Tokonaki kahaʻu. Ka ko e ʻuhinga ko ʻetau taimi ē, kuo taʻataʻalo mai. Pea ko e ʻalu ki he fakaikiiki ko ia pea mo ʻetau vete ʻa e laulau e kava. Konisitūtone motuʻa e fonua. ʻE ʻi ai e meʻa lahi mei ai te tau ako mei ai. Kae kehe, ʻoku ou fakamālō lahi kiate kimoutolu, ʻi hoʻomou meʻa mai, ke ui mei Maʻananga, ko e fakaʻosinga ʻetau polokalama, fakafetaʻi e maʻu faingamālie, fakafetaʻi e meʻa mai. Ka mou meʻa ā, ko au Siosiua Lafitani. Mālō.